An ye julawo ye Loya Dabo fana fele. Ndeysaan. I ko, party leader and the Secretary General of United Democratic Party. Ɲiŋ teneŋo moolu bi taa benduŋ na, ka bo airport o to, ka naa fo Pipeline. Moolu ka a dandaŋ ne nuŋ fanaŋ wo tumoo. Moolu si a benduŋ. N lafita kiyaŋ musukebaa doo le, a bota Jaali. Tumoo niŋ Yaya Jammeh niŋ a la maakaŋolu tambita, i ye i la kuwolu ke. Niŋ Alhaji Ousainou fanaŋ naata fo a futata, a be tambi la Jaataba doroŋ, a be futa la korosimaŋo to, i ka kofu daameŋ, ka taa kemoo to, ka duŋ niŋ Jaali kaŋ. Niŋ i naata a benduŋ jee, Kaɲe la musukebaa doo le bi jee. Saf, julawo ye Loya Dabo fana fele baŋ. Ayo, julawo ye Loya Dabo fana. I si a je butuŋ. A si a fo Alhaji Ousainou ye ko, ɲiŋ moolu tambita jaŋ ne de, ntelu fanaŋ naata ite le benduŋ, ite le be ntelu fanaŋ bulu. Ndeysaan. Musukebaa ɲiŋ, m maŋ a loŋ fo a be baluwo to baŋ, niŋ a be baluwo to, Ala maa a so la siimaayaa la, aniŋ jaata kendeyaa. I si a je a be murumuru na Ousainou la, a be a butuŋ, a be a kuŋo fayi la, a be a fo la, julawo ye Loya Dabo fana fele. Ndeysaan. Alhaji Ousainou ye a kata le baake. Baake, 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 baake. Miŋ ye a tentu, ye a jayi, a beteyaata. Miŋ ye a benduŋ, a beteyaata. Taamalaa de, a naata dookuwo meŋ na. A ye meŋ dookuu a la ɲiŋ tripoo to. Ntelu se duwaa doroŋ ne ke a ye noo. Ka a fo a ye ko, Ala maa i so la sii jaŋo la, aniŋ jaata kendeyaa. Kafoo ɲiŋ, Ala se baraka ki jee. N laata kuu kiliŋ na de. Ko a maŋ ɲiŋ kuwo dookuu ko m be a dookuu kaŋ n kuŋo le ye, nte kuŋ kiliŋ, Alhaji Ousainou. Hani, niŋ wo lem, a be baluu la le fo janniŋ Mansoo la mansayaa la noo be futa la a la waatoo meŋ na, a taroo koosa la. So I believe ka a fo ko a be ɲiŋ ke kaŋ bankoo le ye, anduŋ a la patiyo be a sawoo soto la le. Woto minnu be pareeriŋ ka taa ka a benduŋ, a kana ke bendundiroo dammaa ti, ka a jayi aniŋ ka a niŋ baara. Moo wo moo ye i siŋo sawundi banku kesoo la ka taa wo dulaa to, i ye kuu le ke meŋ ɲanta ke la. N ŋa a fo ali ye le, moo kende jamaa le ye Alhaji Ousainou benduŋ ka a niŋ baara a la baaroo la. Wolu doolu taata laakira le. N hakiloo be a kaŋ, m baa Abi Sane Birikama. Ousainou Jinaale Makaŋo kana ali kumpa. Ndeysaan. Then butuŋ, Sadio Kunjaŋ Sane ɲolu, aniŋ m baa Yama Sane ɲolu, ayo na jina o Makaŋo kana ali kumpa. Ye Ousainou Jinaale Makaŋo kana ali kumpa. Ayo na jina o Makaŋo kana ali kumpa. Butuŋ, a loŋ teneŋ luŋo niŋ Birikamankoolu aniŋ Yama Sane niŋ a la moolu bi taa la airport o to, itelu fanaŋ si i la ɲiŋ donkiloo laa. Ousainou Jinaale Makaŋo kana ali kumpa. Ayo na jina o Makaŋo kana ali kumpa. Ali niŋ baara. Kono Alhaji Ousainou bi naa teneŋo, niŋ a diyaata Allahu taala ye, talaŋ 5 niŋ talaa. Minnu si taa noo airport o to ka a benduŋ, i ye taa airport o to ka a benduŋ. Mennu si taa noo ka loo siloo kaŋ ka a niŋ baara, wolu si loo siloo kaŋ ka a niŋ baara. Mennu si futa noo Pipeline, ka bisimilayi Aja Mayinduru yaa, Aji Sali Dabo yaa, wolu fanaŋ si taa wo to. Ali bee tentu, ka ali jayi, ɲiŋ mu faŋ na baaroo le ti. Moo wo moo ye kuu wo kuu ke ɲiŋ patiyo ye, patiyo ɲiŋ kono, i maŋ a ke moo ye, i ye a ke i faŋo le ye. Woto, Alhaji Ousainou bi naa, ŋa ali bee kumandi, ka a niŋ baara, a ye dookuu baa le ke. A ye dookuu baa le ke, a ye kata baa le ke. Wo to ka a fo a ye i ni baara, ka a bisimilaayi, wo mu waajibi le ti. Ali abaraka.